Sangrong sal phungo Badarghat ni Silpali rail bridge sakao khachijak mankha khoroksa siniya nukya borokni mangkwthwi. Mangkwthwini ganao mankha kisa chajak tiffin, jorsa yaklap tei sisikjak kagojni bokocho. Bharat hakotor yokmani salo haino hai Rajakhor Agulini Siddhi Ashram Road ni Badarghat Sripali rail bridge sakao khachijak mankha khoroksa siniya nukya borokni mangkwthwi. Sangrong sal phungo rail bridge sakao bono khachijak nukha morning walk khlainani thangnai amchaini lukurok. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police. Mangkwthwini ganao mankha kisa chajak tiffin, jorsa yaklap tei sisikjak kagojni bokocho. Police ni khakamung mangkwthwini ganao manmani o manwirokno binino wngna hwnwi. Phiyaba tabukbo o borokni sinimung naitugwi manyakhu police. সকালে হঠাৎ করে দেখলাম একজন লোক ব্রিজের দিকে পড়ে রইল, ঝুলে রইল। এরপরে দেখে সেটা সবাই ডাকা টাকা দেওয়া হইলো। পুলিশ আইছে, অনেকক্ষণ পরে আইছে। পুলিশের যে কথা বলি, ঘন্টাখানিক পরে আইয়া পড়ছে। এখন আইছে, বডিটা তোলা হয়েছে আর কি। এখন পকেটে আধার কার্ড পাওয়া গেছে, দেখতে লাগ কোন জায়গার লোক। তারপরে ভেরিফিকেশনের পরে এই এলাকার না, না? এই এলাকার না। কটা নাগাদ দেখতে পাইছেন আপনারা? 7:30 সকাল। 7:30। এই জায়গাটার নাম? জায়গার নাম বাজারঘাট শ্রীপল্লী। বাজারঘাট শ্রীপল্লী। আবার ব্যাগ মারে। করা হইলো। পুলিশ আছে, ঘন্টাখানিক পরে আছে। O patimung sak muchungwi thwimani de eba kebo bai bwtharjakmani, abono twi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang.